Gudde Moien a wëllkomm hei bei engem neie Pokémon Opening um Team Lëtzebuerg Youtube Channel. Mir sinn hei erëm mat enger neier Këscht an zwar der Mega Kangaskhan EX Box, wéi der hei gesitt. Hei ass eng Kart Kaart Promokaart an nach eng XXL Promokaart, wéi een hei gesäit. Déi huet och esou e klengen 3D Effekt, ma gesäit elo net esou gutt, ma da wann ech se raushuelen. An dann hu mer nach eng Kéier 4 Booster. Zweemol e Mega Booster an dann nach zwee aner Booster, wou ech nach net weess, wéi se heeschen. Dat gesi mer einfach. So, ech géif soen, maache mer einfach op an dann kucke mer weider. Nummer hei. XL Promocard. Richtig, mee. Ah, hallo. Hei gesäit een och de coolen Holo-Effekt. Ist relativ cool gemacht, ist mal eng Kéier eppes aneschters, wéi ëmmer déi einfach XXL-Kaarten. Jo, lo mat der Luut geet nach besser. So. Jo, wéi der vläicht och wësst, déi Kaart ass relativ spillbar. Gëtt och vill an der Meta benotzt am Moment. Eng huet souguer eng Regional gewonnen an leschter Zäit. Äh, dat ass un sech eng ganz gutt Kaart, wann se an der aktiver Positioun ass, kann einfach zwou Kaarten zéien all Turn. An och je nodeem, wann ee gäre Casino spillt, Also si mécht sou 200 Damage a pro Kapp wou geflippt gëtt um Coinflip mécht se einfach eng Kapp Damage drop bis de Zuel kriss. Dofir wann ee gär Casino spillt kann een kann ech se just empfeelen. Oder wann een eng Addiction huet sou wéi mir hei mat Pokémon Kaarten opman. So also mir hunn eng Kart zweemol Mega Evolution an zweemol Journey Together. Ech soen, fänke mer direkt un mat Journey Together. So. Das nächste Booster. Cramorant Vogel. So, Agathe vun Starter. De Rookie D. De Greedent. De Regice. Iris Fighting Spirit, Mister Mime am Reverse, de Komala am Reverse an Magmator am Holo. Monarchs Energy. So, hei Code, wann der dee wëllt, wann net, dann net. An da maacht wéi der wëllt. Éischten ass vir, géif ech soen. So, next pack. Kucken mer mol, ob ech mol eng Kaps zéien oder meng Pechsträhn nach ëmmer weidergeet. Lothar, Nimble, Larvitar, Remoraid, Sandaconda, Copperajah, Den Ernst Castle vu Schwaarz a Wäiss. Mir hunn herno de Ligi, de Zekrom oder Reshiram kritt am Spill. Déi cool. Burret am Reverse. Spinap am Reverse an Neumann am Holo. Jo. Das war wohl nix, ne? So, hei enker Code. Einfach scannen, éischter vir. An dann eis Mega Evolution Packs. Kucken mer mol, ob mer eng Mega Evolution kréien. Hei och déi aner Codekarte mam Pikachu drop. Relativ cool Design. Okay, das ist awer näischt Spezielles. Do hatten se sech kënnen eppes Besseres afale loossen, fannen ech. Mee bon. So, Codecard. Mal einfach mol hei zréck. Vielleicht kritt een dann eppes. Esou coolen Teddybär. Hei eis cool Figur. The Walls, de Gardidac, ass och ëmmer cool. Makuhita. Dann Strange Timepiece. Shuckle. Den Chiu. Celebi am Reverse. Witch am Reverse, das ist cool. An den Dialga. Kéint bëssen, bëssen, naja. Mee egal, zwou, dräi spillbar Kaarten. Kann sech net beschwéieren als competitive Spiller. Ass okay. So, next pack. Den Nickit, de klenge Fuuss. Dann Miltank. Kirlia. Och eng Kaart fir Gradideck, wann ee wëll. Dann Drizzle. Osmort. Kadabra. Do gëtt och e competitive Deck, wat net schlecht ass. Dann hu mer den Garnacle. Ninetales am Reverse. Tangela am Reverse an Steelix am Holo. Jo, äh, das war dann wohl nix, ne? Dann hu mer hei eisen Codecard. Jo, an dat war et da leider schon. Aus 4 Packs mol eng Kéier keen Hit. Geschitt net esou oft un sech. Meeschtens hu mer wéinst een oder zwee Hits. Bon, Gléck hu souguer 3 oder 4, mee bon. Awer hei eng spillbar Kaart definitiv. Also sou gesinn, ah, d'Box huet sech lo net esou gelount, mee et ass awer ok. Kéint méi schlecht sinn. Sou, dann géif ech soen, Merci fir d'Nokucken. Wann der wëllt, loosst e Like do an abonnéiert natierlech, ass gratis. An da gesi mer eis nächst Kéier bei engem neie Video vum Pokémon Opening um Lëtzebuerg Youtube Channel. Ciao!